Aku agi ingat cherita ari orang ke tuai suba. Maya nya menua Sarawak tu agi mayuh kampung. Sungai agi chiru. Ikan agi mayuh, jelu agi mayuh, rutan wi semua pen agi ga mayuh maya nya. Udah nya, Sarawak dipegai Rajah Brooke, British enggau Jepun. Hasil ari menua kitai diambi sida semua, dianjung pulai ke menua sida iya. Zaman tu meh ke dikumbai orang zaman penjajahan. Diatu, kitai nyau udah merdeka. Gaga ati kitai sebagai rakyat dipegai perintah kediri empu sama-sama anak Sarawak. Tapi realiti amat menyedihkan kitai. Semua asil menua kitai kena rampas, kena ambi. Sama baka zaman penjajahan suba. Diatu kitai orang asal pun kena jajah. Kena penjajahan dalaman. Kampung Punan Bah tu iya tak kurang ari 200 ke 300 taun lah kampung umur kampung Punan Bah tu. Aku enda sigi ada di ada ba Punan Bah lah. Pekara paling kritikal ba kami ditu ti nya tanah kami lah menua kami. Da 100% tanah kami menua kami tauka ba Baliu Kano kami tu dah dalam lesen kompeni. Aku meda utai nya enda betul saleh. Aku mai bala angkatlah bejuang. Jadi perjuangan kami tu start udah lama dah. Bisi ari taun 2005 suba aku dah aku dah start berkempen enggau bala aku. Mayuh kami berindu enggau semua kami ke dalam group kami lah enggau magang ngelaban bala kompeni. Perintah meh nya ukai kompeni aja. Kitai enggai nama nya enggai menua kitai abis laban kompeni. Laban kitai sigi idup ari tanah. Laban sida madah aaa tu pembangunan ari kompeni tu pembangunan ari perintah kitai anang ngelaban. Maya nya meh start perpecahan ba rumah panjai lah maya nya. Tang ba kami tu nama kebuah nuan meri tanah nuan tang pulangan iya kusung. Orang mai sawit mai kayu balak. Mansa depan nuan duit bejuta-juta ari menua nuan. Nuan empu nadai bulih utai. Nya ku mai bala ngiga lawyer lah. Nyaman menyaman sida sekali. Nya ku telefon si kawan aku siku lah senior aktivis ba hal tanah tu lah uhh Michael Jok. So seperti yang kita tahu bahawa komuniti Punan Ba ni sudah wujud begitu awal. Sesiapa yang memasuki wilayah mereka tanpa kebenaran raja mereka, tanpa kebenaran orang kampung, mereka menganggap itu sebagai jenayah. Mereka anggap itu melanggar adat mereka, di mana mereka menganggap ini sebagai penjajahan dalaman. Wilayah mereka dijajah. Bukan saja diceroboh, tapi dijajah. Kalau kita sebut penjajahan ini, mungkin ada beberapa orang tidak akan setuju. Mungkin ada orang yang tidak anggap itu sebagai satu penjajahan. Tapi kalau you melihat dari aspek adat, adat mereka ini memang lebih-lebih awal sebelum Brooke datang, sebelum Brooke memerintah kita, sebelum British memerintah kita dan juga sebelum Jepun memerintah kita dan sebelum Persekutuan Malaysia. Kalau ada pencerobohan ni, dia datang semalam dua malam, dia menceroboh lari. Yang ini dia datang bertahun-tahun. So Brooke dulu menjajah kita 100 tahun. Yang sawit ni menjajah kita 60 tahun dan mungkin akan diperbaharui lagi. Tanah itu bukan balik kita lagi. Mungkin sudah ditukar miliknya kepada serikat yang yang menjajah ini tadi, yang yang sudah bertapak terlalu lama di dalam wilayah mereka. Oh, kereta Tuan Lawyer ada sana. Morning. Ya, morning. Rata-rata orang berfikiran bahawa kes begini adalah melawan kes melawan kerajaan. Kita tidak boleh menganggapkan kes ini adalah kes melawan kerajaan kerana undang-undang sendiri membenarkan pemilik tanah NCR ini untuk mulakan saman. Jadi kita harus kikiskan dan ketepikan salah anggapan bahawa kes NCR adalah kes melawan kerajaan. Ataupun orang selalu katakan ini adalah kes menentang pembangunan. Menentang pembangunan ini adalah berlainan daripada menegakkan hak dan keadilan. Kalau hak kita sudah dirampas ataupun ditindas ataupun diambil oleh orang lain, termasuk syarikat, termasuk kerajaan sendiri. Bagi orang Punan Ba, kehidupan seharian mereka ini bergantungkan kepada balui kano ataupun pemakaian menua. Orang Punan Ba ini sebagai orang asal, kalau mereka tidak berjuang, ke mana mereka akan pergi? Mereka tidak akan berpindah ke bahagian lain, ke menua lain, ke negara lain. Kerana yang mereka tahu ini adalah tempat asal mereka. Okey, apa itu perjuangan komuniti kita? Tiga aspek hidup yang kita perjuang sebagai komuniti di setiap rumah panjang. Satu, adat kita. Yang kedua dia, bangsa kaum ini. Bangsa kamu di sini adalah Punan, bangsa saya adalah Kenyah, bangsa Paul adalah Kelabit. Yang ketiga adalah setiap komuniti asal yang wujud di Sarawak ini sebelum Malaysia ada wilayah Balukano. Itu kita punya negara sendiri. Itu sebab kita ada raja. Adat kita dulu ada raja. Macam Raja Sultan Brunei, Sultan Pahang, Sultan Perak, Sultan Johor dan sebagainya. Begitu juga kita ada raja sendiri. Kalau mengikut peta Land Survey lah, kita bayangkanlah yang kuning-kuning ini temuda sebelum 58 lah dia katakan. Tapi mungkin tidak betul kerana seperti yang dijelaskan oleh Saudara Michael tadi, itu temuda lama-lama itu yang sudah menjadi pengerang kata orang Iban itu mungkin tidak lagi dapat dilihat kerana sudah kembali menjadi hutan asal. Jadi ini sajalah yang dia akan survey kalau dia mau survey perimeter survey di bawah Seksyen 6. Kalau mau dapat balik, kalau kita kalah di mahkamah ya, kerana ada 3 peringkat lagi, ada 3 peringkat mahkamah tinggi, mahkamah rayuan dan mahkamah persekutuan. Mahkamah persekutuan itulah yang paling tinggi. Kalau kalah di sana habis cerita. Tapi kalau kita menang, mereka akan membuat rayuan. Siapa yang kalah memang akan buat rayuan. Kita kalah pun kita akan buat rayuan. Saya harap kamu hati kamu kental dan tahan lasak seperti kami. Maya berunding nya ukai sida ka nulung enda. Sida ka ngambi tanah aja. Sida meri kami RM150 sehektar. Ka kami siapa ka tanah NCR tanah aki ini ari suba. Cukup semua bukti diberi 150 sehektar siapa ka. Nya satu penghinaan bah. Tapi nya lah cara kompeni enggau orang asal baka kami tu laban sida sigi pandai rendah enggau kami bah. Nya ku mai bala ngiga lawyer lah nyaman menyaman sida sekali. Paling mencabar lah paling mencabar ba aku ngiga saksi. Laban kami semua nadai kala masuk mahkamah bah. Kami semua nadai pengalaman masuk mahkamah. Bisi lah lebih 100 iku lah kami ke berjuang memfile kes nya. Plaintiff utama aku empu lah. Plaintiff kedua nya aya ku. Sayang Kavang iya udah nadai sebedau bicara iya udah nadai lah sakit. Dan nya bisi tunggal aku ga Mendi Kojan bekas kami empu tuai rumah lama kami sehari nya. Iya udah nadai ga ketegal covid sakit ujung taun 2021 iya nadai. Enggau siku da bisi tanah aya aku ga iya nya udah nadai ga 2017. Jadi empat kami plaintiff. Sida tiga udah nadai magi tinggal aku siku aja lah agi idup diatu nama plaintiff nya. Mari kita bergambar ramai-ramai. Ah, ngam tu ka kelai ngam-ngam. Hari tu dia orang mau saudara sendirilah mau rampas tu dari kami. Kami sekali kami tahan sana buat notis macam Master Paul dekat kawasan larangan dalam masuk. Itulah mereka dendam saya sampai mereka buat laporan palsu tu. Sebab mereka tak boleh curi sana. Sebab kayu sana besar-besar. Macam kita pergi ngasu kan. Ya. Pergi tak ngasu ni panggil semua orang pergi ngasu. Eh, tidak ada masa sah. Pergi hantar anak saya sekolah lah. Oh, tidak tidak nyaman rasa badan saya ni. Bah, pergilah kamu orang ngasu tu. Balik kamu orang ngasu dapat babi. Wah, panggang babi tu. Orang tidak pergi ngasu ni yang ege-ege cakap, oh apa kamu dapat babi ni tidak gemuk lah. Ba, kamu orang ni babi ni tidak bagus lah. Tapi yang makan ni siapa? Kadang-kadang kita yang berjuang macam ni kan orang ketawa kita, orang membodohkan kita. Tapi jangan putus asa, tidak boleh putus asa. Kita mesti fikir anak cucu kita lain kali, bah. ke ngasuh aku bebendar lah faktor utama munyi ku dah lah. Nama kebuah aku sanggup bermati-matian betanggung risiko keselamatan nyawa aku mempertahankan hak kami tu. Laban ku enda sanggup meda penderitaan bansa aku bah. Yang penting aku kuatkan semangat mai bala aku sampai kami berjaya lah dalam kes mahkamah tu ila.